Rhif yr Emyn 139. Dwylaw yn erbyn sydd yn y darlun wrth ymyl fy ngwely I. Bo bore a nos mae'n gweddi'n un glos mi o'n ar nachlaw a fi. Pan a fi gysgu mae'r ddwylaw hynny wrth ymyl fy ngwely I. Mae'n gweddi ar ddim cadw'n fyw mi o'n ar nachlaw a fi. A phan mae'r bore a'r fawr yn ole wrth ymyl fy ngwely I. Mae'r weddi o hyd yn fiwsig I gyd mi o'n ar nachlaw a fi. Rwy'n nos fach dawel fe ddw gyrawel o ymyl fy ngwely I. Y weddi i'r sir fel eos o byr am yna neu chlywed I. Rhif yr Emyn 139. Diolch am y darlleniad hollol glir ti wedi gosod safon uchel I fi I ddilyn. So fydd rhaid I fi beswch nawr mwyn cael eglurder. Diolch yn fawr I ti. Wy'n hies ti ddarllen y geiriau yna? Ti'n gwybod bod fi wedi darllen nhw gynta? Bron 75 o flynyddoedd yn ôl. Ond maen nhw'r un mor hyfryd yn dyn nhw. Mae rhywbeth tyner a hardd yn y geiriau. Diolch yn fawr iawn iawn. Yn bwysig darllen yn glir, medden ni cyn I fi ddarllen. Oedd nhw'n dysgu pennill I ni yn ardal Castell Newydd Emlyn yn Gorllewin Cymru rhwng Caerfyrddin ac Aberteifi mwyn dysgu ni ynganu yn glir. Tair merch sydd gan bolari, hifren, hafren a hafarari. 3 mab a ddaeth i'w caru, ripstwn, rapstwn a rapastwli. 3 ffeirad a ddaeth i'w priodi, syrgegwm, syrgacwm a syr sachabundi. Wel, bobl bach, os o'ch chi'n dysgu'r geiriau yna, o'ch chi'n ynganu pob llythyren, safariad neu gitsain yn hollol glir.
A nhw'n dweud bod y actorion mawr yn mynd dros ryw eiriau cyn bod nhw'n mynd i'r llwyfan. Ond yng Nghastell Newydd, y pennill od yna o'n i'n ddysgu. Ond dim angen arno ti o ti ddigon clir. Gawn ni droi at yn darlleniad a throi at Efengyl Ioan, yr 11 bennod ar 10. Hanes ymweliad Iesu Grist a'r cartref hudol hynny yn Bethania. Yr oedd rhyw ddyn o'r enw Lazarus yn wael. Yr oedd yn byw yn Bethania, pentref Mair, a'i chwaer Martha. Mair oedd y ferch a enuniodd yr arglwydd ag enaint, a sychu draed a'i gwallt. A'i brawd hi Lazarus oedd yn wael. Mae'r hanes yna Mair yn torri'r blwch enaint. O'n i wedi digwydd hedfan i'w wlad Pwyl i weld Cymru yn chwarae pêl-drod. Un o mechodau yw hwnnw. Ond fel digwyddodd i wedi aildrefnu'r daith, so oedd y tocynnau ddim yn berthnasol. A fe ddaeth na ferch ifanc oedd yn ofalreg yn Swistir i eistedd ar ymhwysi, ac roedd hi'n mynd adre at ei thadau mam yn Wroclaw yn Pwyl. A oedd hi yn mynd i gwrdd â'i chariad yn y maes awyr. A wrth i ni siarad am gilydd, mae fi'n deall mai Mair Magdalen oedd hi henwy. A ges i gyfle i ddweud wrth hi fod enw rhyfeddol gyda'i. Ac enw sydd yn canu clychau rhyfeddol yng nghalon Cristnogion, gan ddeall mai hi oedd wedi rhoi'r fendith fwyaf erioed ar ben ac ar gorff Iesu Grist. Mair oedd y ferch a enuniodd yr arglwydd ag enaint a sychu draed a'i gwallt. Anfonodd y chwiorydd felly neges at Iesu, ymai dy gyfaill, yma'n wael. Pan glywodd Iesu, meddai, nid yw'r gweiledd hwn i fod yn angau i Lazarus, ond yn ogoniant i Dduw. Bydd yn gyfrwng i fab Duw gael ei ogoneddu drwyddo. Yn awr, yr oedd Iesu'n caru Martha, a Mair, a Lazarus. Ac wedi clywed i fod efo'n wael, arhosodd am 2 ddiwrnod yn y fan lle roedd. Ac wedyn, dywedodd wrth ei ddisgyblion, gadewch i ni fynd yn ôl i Jwdea. Rabi, medda'r disgyblion wrtho, gyne yr oedd yr Iddewon yn ceisio dylybyddio, sut y gellu fynd yn ôl yno. Atebodd Iesu, onid oes 12 awr mewn diwrnod. Dyna ateb rhyfedd, yndyfe, i'r cwestiwn a roddwyd. Ni'n cofio mam mwy hyd yn dweud wrtho ni fel boes bod gallu ynddo ni weithiau i siarad mewn damhegion ac ystyr hwnnw i mam bod yr hyn o'n ni'n ddweud weithiau ddim yn gwneud unrhyw synwyr ac oedd hi yn rhoi trymad i ni, eitha drymad weithiau pan o'n i'n siarad dwlu gyda'i. Ond mae'n od iawn gyda dywediadau Iesu Grist. Maen nhw mor rhyfedd, onid oes 12 awr
mewn diwrnod fel ateb. Anodd iawn i ddeall, anodd iawn. Sut y gellu fynd yn ôl yno? Os yw dyn yn cerdded yng ngolau dydd, nid yw'n baglu oherwydd y mae'n gweld golau'r byd hwn. Ond os yw dyn yn cerdded yn y nos, y mae'n baglu am nad oes golau ganddo. Wel, mae hwnna'n rhyw enghraifft o siarad mewn damhegion. Dyw e ddim yn hawdd i ddeall. Ar ôl dweud hyn, meddai wrthynt, y mae'n cyfaill Lazarus yn huno, ond yr wyf yn mynd yno i'w ddeffro. Dywedodd y disgyblion wrtho, arglwydd, os yw'n huno fe gaiff ei wella, ond at ei farwolaeth ef yr oedd Iesu wedi cyfeirio. A hwythau'n meddwl, mae siarad am hun cwsg yr oedd. Felly dywedodd Iesu wrthynt yn blaen, y mae Lazarus wedi marw, ac eich mwyn chi, yr wyf yn falch nad oeddwn yno, mwyn i chi gredu. Ond gadewch i ni fynd ato, ac meddai Tomos a elwyr Didymus wrth i gyd ddisgyblion, gadewch i ninnau fynd hefyd i farw gydag ef. Pan gyrhaeddodd yno, cafodd Iesu fod Lazarus eisoes yn ei fedd ers 4 diwrnod. Yr oedd Bethania yn ymyl Jerusalem, rhyw 2 filltir oedd hi yno, ac roedd llawer o'r Iddewon wedi dod at Martha a Mair i'w cysuro ar golli I brawd. Pan glywodd Martha fod Iesu yn dod, aeth i'w gyfarfod, ond eisteddodd Mair yn y tŷ. Dywedodd Martha wrth Iesu, pe buasu ti yma, syr, ni buasai fy mrawd wedi marw. A hyd yn oed yn awr, mi wn, yr hyd diw I ti beth bynnag a ofynu ganddo. Benithiad yw, yr hanes yna o ddechrau'r 11 bennod ar 10, am un o ymweliadau rhyfeddol Iesu a'r bobl oedd e'n I caru ac yn gyfeillion iddo ac o fewn cylch I gydnabod. Benithiad yw y geiriau. Amen. Wel, I ni'n teimlo yn bod ni yn y capel hwn bob amser yng nghwmni Williams ac yn gweld Pant y Celyn a'r haul yn tywynu drwyddo, a'i ddylanwad e'n aros ac ardal Llanymddyfri yn y ffenest. 328, y gŵr wrth ffynon Jacob eisteddodd gynt I lawr, tramwyodd drwy Samaria, tramwyed yma nawr. Roedd syched arno yno am gael I hachub hwy. Mae syched arno eto am achub llawer mwy. Mwy am achub llawer mwy. Mae syched arno eto am achub llawer mwy. 328.
Gai ymddihiro I chi, fi'n meddwl bod fi wedi cam ddarllen y manylion sydd ar gyfer roedfa ac ymddiheuriadau'r plant fod fi wedi dweud gair wrthyn nhw yn gynt na gydylen ni. Ond mae'r plant yn gallach na fi, wnaethon nhw'n llawer o ffys ynglyn â hynny. Diolch yn fawr iawn ddyn nhw. Dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond yn y cyfnod i ni'n byw ynddo fe, cyfnod rhyfel, cyfnod y cloi mawr fuodd am gyfnod lledfaith, hefyd y llymder a'r gwasgfeuon sydd ar gymaint o bobl, y mae gweddio wedi mynd yn dasg heriol tu hwnt, oherwydd bron a bod i'n methu torri gair, oherwydd y sefyllfaodd dirnol sydd wedi dod ar yn gwarthaf ni. Ac os caniatewch chi fi, eich gwahodd chi 810 ac 809 a gadael i'r rheini y bore yma I fod yn sail i'n gweddienni gydag un emyn arall y troiau ato fe yn ddiweddarach. Emyn John Roberts yn gyntaf, pregethwr ac ymynydd o argoeddiadau cadarn. Efallai'n adlewyrchu tarddle John Roberts ar gaderni dyn o greigiau hynafol môn. Tydi a wyddos ti Iesu mawr, am nos ein dyddiau ni, hireithwn am yr hyfryd wawr, a dardd o'th gariad I. Disgwyl am dangnefedd gwir I lywodraethu'r byd, dan arswyd rhyfel mae ein tir, a nynau'n gaeth o hyd. Ein pechod megis dirgel bla sy'n difan dawn I fyw, ond gellu di y meddyg da, iachau y neidiau gwyw. Goleadu ein tywyll stad, llefara air dy hedd, wrth fyd a roi syt bob sarhad, a gatal hynt y cledd. Mwyn yr un ar gweidlyd chwys a fywyd wedi'r groes, o, tyrdyn hachub, tyrd ar frys, cyn dyfod diwedd oes. Ac yna 809, emyn Robert Jones, a gymrodd yr enwau derfel o ardal I fagwraeth, mwyn gwahaniaethu rhyngddo fe a sawl Robert Jones arall oedd yn enwog yng Nghymru ar yr un pryd. Oedd Robert Jones derfel yn Christian Marxist, a hwnna'n swno fel gwrtheb llwyr, ond efallai pan edrychwn I yn fanylach, fod na werthoedd, fod na ffordd o fyw, fod na agwedd meddwl sy'n debyg iawn. Yn y rhai oedd T. Nicholas yn un, oedd D.D. Walters yn ymyl yng nghartre I yng Nghastell Newydd, ond ymhell o'n blaen ni wrth gwrs yn weinidog yn Bryn Seion Abercych ac yn byw yn ymyl Castell Newydd Emlyn. Oedd yn Christian Marxist. A dyma Robert Jones derfel.
dragwyddol, holl alluog ior, creawdwr nef a llawr, o gwrando ar yn gweddi dair, ar anyn byd yn awr. O'r golid anchwiliadwy sydd yn rhysorfeidd dy ras, diwalla reidiau, teulu dyn, dros wyneb deiar las. Yn erbyn pob gormeswr cryf, o cymer blaid y gwan, darostwng ben y balch i lawr, a chod y tlawd i'r lan. Bendithia holl dylwythau dyn ar hyddid pyr a hedd, a gad i bawb gael byw heb ofn, dan nawdd dy ddwyfol wedd. Ymostwng atom yn dy ras, o gwrando ar yn cri, ac mewn trigaredd, arglwydd ior yn dirion ateb ni. Ac yna i ddiweddu yn cyfnod o weddi, emyn 242. Elfyn Jones, T. Elfyn Jones, a fi'n weinidog yn Llanboedi ar hyd y ceisied, hefyd yn weinidog yn Peniel Carfyrddin, a hefyd yn weinidog ym Mhontar Dawe. Elfyn Jones yn ddawnus fel bardd ac emynydd, ac wedi dechrau yrfa fel gwas ffarm, a theimlo'r awydd i fynd i'r weinidogaeth a chymhwyso ei hunan. Yn cofio dweud wrth nena Elfyn i ferch a fflir i wyres, nad oes dim gwell bardd yn eu teulu nhw na'i tad a'i tatci, Elfyn Jones, dyn gwylaidd, di ymhongar, a dawodd i ôl yn ddwfn yn y cymdogaethau fi oedd yn gweinidogeithi ynddyn nhw. Mae gyda ni barch anferth i'w goffadwriaeth. A dyma i emyn o doed y deyrnas nefol dad, yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad. Dyfodiad hon i galon dyn a ddwg genhedloedd byd yn un. O doed y deyrnas i roi hedd i fyd a ddarniwyd gan y cledd, i gorsedd hi a gwyd y gwan o ffos a nobaith blin i'r lan. O, doed y deyrnas drwy'n gwaith a'n gweddi beunydd ar y daith, a'r hoen ras i seinio clod yr hwnna wna i'r deyrnas ddod. Geiriau T. Elfyn Jones i ddiweddu ein gweddi y bore yma. Amen. Gawn ni offrymu'n gweddi gyda'n gilydd, ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd. Gawn ni ganu gyda'n gilydd yr emyn rhif 867. Heddwch ar ddeiar lawr gan ddechrau'n fy nghalon i. Heddwch ar ddeiar lawr, yr hedd a fwriadwyd i ni. A diwn dad trigarog,
rodi'r oll i'm ni, cerddwn oll gyda'n gilydd, mewn hedd a harmoni. 867. Wel, fe drwn yn ôl at y geiriau oedd yn ddarlleniad i ni yn gynharach yn yr oedfa. Hanes Iesu yn ymweld â chartref oedd mor agos at ei galon. Y cartref lle roedd e wedi trafod efallai i ddatganiadau, a'i bregethu, a'i ymhegion gyda Lazarus ac ynghlw Mair a Martha efallai cyn I fod wedi rhannu nhw a chynulleidfaodd ehangach. Iesu Grist yn meithrin perthynas, yn dod yn agos at anwyliaid ac at deulu ac yn treulio amser ar aelwyd. Dyn ni'n yn gwybod fawr iawn am hanes bywyd Iesu Grist. Chydig iawn wyddon ni. Ond ni yn gwybod o amryw o gyfeiriadau bod e'n prisio cyfoeth perthynas a phobl. A hon yw un o'r enghreifftiau gorau. Ond pobl amrywiol oedd ar yr aelwyd, y Lazarus, hirben, doeth, craff mwy na thebyg, a Iesu Grist yn pwyso ar ei farn ac ar ei sylwadau. Ac yna Mair wrth gwrs, y defensiynol fair, yr un oedd bob amser eisiau gadael popeth mwyn canolbwyntio ei sylw ar Iesu Grist. Y teimlad rhyfeddol na o gael ei meddiannu ganddo. Ac yna Martha, sydd wedi cael ei dilorni braidd ar hyd y blynyddoedd, Martha drafferthus, medden nhw. Fi'n meddwl mae Martha falle oedd y prototype I multitasking, amldasgio. Oedd hi wrth y bwyd, oedd hi wrth y gwaith tŷ, oedd hi'n llawen I chroeso ac yn barod I chroeso, ond yr oedd hi hefyd trwy'r
Hatch yn y wal efallai yn clywed Iesu Grist yn siarad, a ddim yn colli fawr ddim. Yn cofio gweld llun unwaith gan Caravaggio o'r swper ola, a oedd dawn gan yr artist hwnnw i fyny rhoi pobl gyffredin ymlaen y llun. Ac yn y llun, y forwyn sydd glyria yn y llun, a chi'n edrych wedyn trwy fwlch yn y wal, a mae'r swper olaf yn digwydd, a'r gegin yn ymyl. Ond Caravaggio'n rhoi fys arni yn gweld gwerth y gweithiwr a'r weithreg, yn gweld gwerth y forwyn, ac yn pwysleisio hynny drwy bortread. A rwy'n teimlo pe bai Caravaggio wedi tynnu llun Mair, fe fydde fe wedi rhoi ddi ymlaen y llun ac wedi sicrhau yn y llun bod ni'n gweld yr aelwyd ac yn gweld Mair ac yn gweld unrhyw un arall fydde'n bresennol. Ond fe ddwedodd yng nghanol yr anrefn, ac onid oes anrefn yn ein byd ni heddi. Anrefn nad y'n ni bron lawer ohono ni'n cofio'i debyg. Un argyfwng ar ôl y llall. Ac ar yr aelwyd yma yn Methania, roedd na argyfwng mawr. Lazarus, y penteulu, wedi golli, wedi marw. A Iesu Grist efallai y marn Mair wedi cymryd yn rhy hir i ddod i'r aelwyd, i gynnig i gymorth. Ond medde Martha, a dyma'r geiriau, hyd yn oed nawr, dyw i ddim ar ben. A mae'r geiriau yna heddi yn fwy pwysig nag erioed i ni wrando arnyn nhw. Hyd yn oed yn y sefyllfa i ni ynddi nawr, fe allwn obeithio a gweld golau a rhagolygon gwell. Fe allwn gryfhau yn ffydd a'n argyhoeddiad i gyredu fel Martha, hyd yn oed nawr, dyw i ddim ar ben. Dyna pam i ni yma, dyna pam i ni, diolch i Dduw, yn gallu dal i gyredu. Yn cofio darllen yn rhywle, Viktor Frankl, awstrad, psychiatrydd, neurolegydd, athronydd, a medde fe yn rhywle, mae yna un rhyddid nad oes neb yn gallu'r i ddwyne oddi ar berson ac oddi ar un o'r hil ddynol. Un peth nad allwn ni byth i golli, sef y ddawn i addasu at unrhyw her a all yn wynebu ni. Werth i chi droi at Viktor Frankl, a dwi'n addo yn hunan y byddai'n troi ato fe'n amlach, oedd e wedi dioddef yng nghyfnod yr Holocaust. Oedd e wedi gweld pob math o gleifion, pob math o bobl yn dioddef o bob math o anwylderau, yn enwedig anwylderau meddyliol, iselder a phethau fel ni. A medde fe, mae yna un rhyddid nad oes neb yn mynd i ddwyn oddi arno ni. Yr rhyddid i addasu ar gyfer unrhyw her sy'n yn wynebu ni. Mae Ares Thomas wedi dweud rhywbeth tebyg. Ares Thomas
yn dweud yn rhywle allwn ni ddim dewis beth i ni'n orfod ddiodde, ond medde Ares Thomas, fe allwn ddewis ein hymateb. Dyna weledigaeth yn dy fe. Sneb o'n ni'n gallu dewis unrhyw ddioddefaint sy'n yn byd ni yn bersonol neu'n gymdeithasol neu'n fyd-eang, ond fe allwn ddewis ein hymateb. Mae yna ysgwyd dychrynllyd yn dos ar y ffydd yng Nghymru. Mae'n angredadwy a dweud y gwir. Fi'n cofio'n fachgen ifanc 15 oed dweder, yn meddwl yng Nghastell Newydd Emlyn yn y capel o'n i'n aelod ynddo fe, fel hyn bydd hi, am yn oes i, ag ar tu hwnt. Y ffyddlondeb, y gweithgaredd, y casglu at achosion da, yr eisteddfodau, y dramau, pob math o bethau oedd yn digwydd yn y traddodiad angydffurfiol yng Nghymru, yn ein capeli ni ym mhob pentre a thre, roedd na bethau'n digwydd, ac roedd na fynd ar y gwaith. A o'n i yn ddigon naïf i feddwl, fel hyn bydd hi, tra bydda i, ac yn esmwyth gyda'r syniad mae fel hyn, ond mae wedi newid yn syfrdanol. Mae yna ddeiargryn wedi digwydd. Peidiwn di brysio beth gafwyd yn ein gorffennol ni, ond y mae angen i ni addasu at y sefyllfa i ni. A mor dda yw i gyda fi i weld a chlywed a darllen am bob math o weithgareddau sy'n digwydd yn sgil y clo mawr ac yn sgil y dirywiad enbyd. O fynw i fôn o glwyd i Sir Benfro, mae yna lecynnau gobeithiol. I ni'n gwybod oedd yna lawer o capeli yn adeiladau ac yn achosion yn mynd i gau. Maen nhw wedi eisoes lawer ohonyn nhw. Dwi'n clywed am lefydd annwyl iawn i'n nghalon ni sy'n cau. Fi'n glywes ychydig llai na pythefnos nôl bod y capel oedd yn fam wedi cael ei magu a hithen un o 12 o blant a hwythen sôn am fendithion rhyfeddol i magwraeth, a mae'r capel wedi mynd. Ond, yn sgil y cau yn sawl man, mae pobl yn gweithio. Mae yna syniadau newydd yn cael eu gweithredu. Mae yna bethau newydd yn dod ar y gweill. O ran gweithredu'n ymarferol, tystio i'w ffydd mewn dulliau adeiladol. Mae'n digwydd, allan ni enwi ambell i le, ond na i ddim mae llu ohonyn nhw, lle mae capeli'n cael ei addasu i fod yn fwy cymdeithasol i croeso ac i fod ar drws ar agor yn amlach yn yr wythnos, a nodded yn cael ei gynnig a rhywrai yn arwain yn y... Wel, mae'n galondi tu hwnt. Yn gwybod am yr eglwys hon, mae yna weithgaredd yn mynd ymlaen, na fyddech chi fel rheol falle ddim yn clywed amdano fe. Yr ymweld a chartrefi, y cadw cwmni gyda phobl unig, yr pethau sy'n hollol annatod a hanfodol i fywyd ar y ddaear. Wel, o'n i'n digwydd bod ddoe yn angladd Ken Llwyd
yr ymgyrchwr addfwyn. Cannoedd o bobl yng nghapel Bwlch y Fadfan Halgarreg. A cen yr yfrytaf o gymeriadau. A enfus ar merched yn galaru'n ddwfn ar ei ôl. Ond fe gawson ni derngedau na fyddai byth yn ei anghofio nhw. Anghara Thomas, Dylan Iorwerth, Dafydd Iwan. 3 o blith nifer oedd wedi dweud gair. Ar hyn o'ch chi'n weld yn dod allan o'r holl derngedau oedd tystio leithi'r ffaith fod Ken Llwyd wedi cynhesu at ei ardal, wedi gwneud pethau ymarferol yn ei ardal ag yn genedlaethol ar ben hynny, ond yn ei ardal yn arbennig. Un peth, a ddim i sôn am fwy, un peth, yn ysmotyn di, y lle flynyddoedd yn ôl na fydde rhai o'r capeli angydffurfiol ddim yn caniatáu drws agored iddyn nhw. Oedd hi'n ardal oedd yn cael ei dirmygu weithiau oherwydd yr undodiaeth. A rhai o'r enwadau eraill yn dilorni i cred a'i argyhoeddiad nhw. Ond beth nath Ken gyda 2 neu 3 arall? Fe ath yr Eglwys yng Nghymru, bobl bach, i ni wedi cymryd cam mawr mlaen. Yr undodiad a'r presbyteriad annibynwyr bedyddwyr, fe benderfynon nhw weithredu yn aml gyda'i gilydd yn yr un ardal. Yr rhai na fydde flynyddoedd yn ôl ddim yn cael dod at ei gilydd mewn unrhyw ffordd. Ond nawr, mae yna weledigaeth newydd, ac mae yna gynnig ffordd o ymwared newydd. Dyna un peth, hyd yn oed nawr, dyw i ddim ar ben. Hyd yn oed nawr gyda safiad a gwaith a gweinidogaeth fel Ken Llwyd a choffa da amdano. Ond i ni'n meddwl am y sefyllfa fyd-eang. I ni'n meddwl am y sefyllfa wleidyddol. Ni wedi clywed y dyddiau diwethaf yma yn prif weinidog ni yn Llundain, a ddim i ddweud yng Nghymru, yn Llundain, yn dweud nad yw e ddim yn mynd i newid yn seicolegol o gwbl. O gai ddweud, dyna'r peth pwysica sydd angen heddi yw i bobl newid yn seicolegol. A nid dweud am un person sy'n arwen o 2 awr, ond mae'n wir amdano ni gyd. Mae angen i ni newid yn hagwedd. Mae angen i ni newid ein ffordd o fyw. Mae angen i ni newid mwyn sicrhau parhad y pethau hynny sydd yn gwbl hanfodol i ni. I ni'n meddwl enghraifft am y sefyllfa yn Wcrain a Rwsia. Y miloedd sydd wedi colli bywydau yn Rwsia ac yn yr Wcrain. Ac i ni'n meddwl am y rhyfeloedd eraill, i ni'n meddwl am yr Iemen, i ni'n meddwl am Somalia, a nawr i ni'n meddwl am Afghanistan eto, mewn sefyllfa ddirdynol, a'r newyn all gerdded tirodd yn byd ni yn aruthrol. Mae'n ysgwyd chi i'ch seiliau. Ond yn y sefyllfa yna, hyd yn oed nawr,
I ni'n mynd I fynd I Steddfod Tregaron, lawer ohono ni. A fydd hi'n anodd iawn mynd heibio cof golofn Henry Richard. Pam na fydden ni wedi gwrando ar Henry Richard? Pam na fydden ni wedi gwrando ar arweiniad y mawrion hynny yn y cyfnod cynnar hwnnw? Enghraifft, meddyliwch, pam na fydden ni wedi gwrando ar Kofi Annan a Bwtros Gali, pobl yn dweud wrth Putin, mae rhaid o fe wrando ar y Cenhedloedd Unedig. Mae rhaid o fe barchu'r Cenhedloedd Unedig a parchu barn y Cenhedloedd Unedig. Beth wnaethon ni adeg Irac? Fe ddirmygon ni Kofi Annan a Bwtros Gali. Fe ddirmygon nhw i'r fath raddau a'i bychanu nhw a dweud wrthyn nhw am fynd a peidio ymyrryd. Hyd yn oed nawr, mae eisiau ni ddihuno. Yn gweld William Williams, Cynog Davies, yn y gynulleidfa ddoe, ges I'm gair gydag hen ffrind. Cynog Davies sy'n gweithio'n ddi-atal o hyd dros I argoeddiadau a'i gyredo. Ac yn ystod cyfnod cau, fe benderfynodd Cynog, dwi'n yn ofni gwaith, fe benderfynodd bron cloi I hunan yn I stydi fach yng ngwaelod yr ardd, gyda popeth allai fe gael gafel arnyn nhw am William Williams. I emynau, a I weithiau, a darllen gweithiau eraill amdano fe. A fe dreuliodd fisoedd ar fisoedd ac fe gyhoeddodd lyfryn Pantycelyn a'n picil ni heddi, a'i gyflwyno fe i'w blant ac I genhedlaeth I blant. Un beth oedd yn dweud pwyslais rhyfeddol Pantycelyn ar y feddod, a gweld rhyfeddod, a gwerthfawrogi'r rhyfeddod. Ond y pwyslais arall oedd gydag oedd neges Pantycelyn, bod angen I ni gael diwygiad. Gwedd newid ein seicoleg. Nid diwygiad teimladwy, a nid dylorni unrhyw ddiwygiad o dwy wrth wneud hynny, roedd na werth i'r diwygiadau hynny a fe ges i'r fraint o nabod pobl oedd wedi dod o dan ddylanwad y diwygiad yn 1954. Dwi'n cofio un hen ddiacon yn un o'r eglwysi o'n i'n gofalu amdani gerlogin yn Cwmails, Rowland John. Oedd e'n amlwg wedi elwa o'r cyfnod hwnnw, ond roedd e'n ddiwygiad llawn teimlad, llawn emosiwn. Ond yr argraff I ni'n gael yn llyfryn Cynog yw mae angen nawr am ddiwygiad empathi. Diwygiad yn glywed ag angen byd a sefyllfa trychinebus yn byd ni. A ty beth mae'r prif weinidog wedi dweud nad yw ddim yn mynd I newid I seicoleg. I ni bore yma gobeithio yn dweud fe newn ni newid ein seicoleg ninne gymaint fedrwn ni. Dyna'n braint ni. Newid I gwrdd ag anghenion yn cyfnod. Hyd yn oed nawr, dyw I ddim rhy hwyr. Amen. 871. Dyrod y gariad un clymu,
dy gariad fyddwn yn plith. Dyro dy gariad i Gymru, bendithion gwasgar fel gwlydd, 871. A thangnefedd Duw, a geidw ein calon yn meddwl yng Nghrist Iesu o'r awr hon hyd byth. Amen.